Мин Бандерова Василиса диэммин. Степан Николаевич Горохов аатынан Ойуһардаах орто оскуолатыгар үһүс кылааска үөрэнэбин. Тапталлаах Орто Халыма куораппыт тэриллибитэ 375 сылыгар аналлаах Покровскай таҥара дьиэтэ диэн мультфильмы көрөргүтүгэр ыҥырабын. Бу таҥара дьиэтэ Орто Халымаҕа 1701 сыллаахтан үлэлээбит эбит. Оччотооҕу олохтоохтор суруйан хаалларбыттарынан, бу тутууну Үөһээ Халыматтан Троицкая диэн сиртэн көһөрөн аҕалан туппуттар. Дьокуускай епискоба этэринэн, Саха уобалаһыгар тутуллубут таҥара дьиэлэриттэн биир бастакы буолар диэбит. 1806 сыллаахха Покровскай таҥара дьиэтэ эргэрэн сууллар кутталламмыт. Ону чөлүгэр түһэрээри дьон харчы хомуйбут. Барыта 4000 солкуобай мунньуллубут. Саҥа таҥара дьиэтин тутууга туруорсуу саҕаламмыт. 1815 сылга дьэ көҥүл ылбыттар, хомуллубут харчы кыратын ыйбыттар, ол иһин өссө хомуйарга сөбүлэспиттэр. Бу дьаһалын барытын Василий Бережнов диэн кырдьаҕас атыыһыт киһи оҥорбута биллэр. Сүүрбэччэ үлэһити булан астарын, таҥастарын тэрийэн, мас бэлэмнээһинигэр үлэлэппиттэр. Тутааччынан мас ууһа Устин Егловскай диэн киһи үлэлээбит. Киниэхэ көмөлөһөөччүлэринэн уонча саха мас уустарын талан үлэлэппиттэр. Онон 1822 сыллаахха саҥа таҥара дьиэтэ тутуллан бүппүт. Өссө интэриэһинэйэ диэн, Америка биллиилээх корреспондена Уильям Гильдер Орто Халымаҕа кэлэ сылдьан маннык суруйбут: «Ханнык баҕарар нуучча кыра куоратыгар курдук манна тутуллубут таҥара дьиэтэ куорат саамай кэрэ көстүүтэ буолар» диэбит. Кырдьык даҕаны, бу таҥара дьиэтэ хоту сиргэ дьон-сэргэ мустар культурнай киин буолан өр сылларга турбута. Онтон 1999 сыллаахха, хомойуох иһин, баһаарга умайбыта. Итинник устуоруйалаах эбит бу Орто Халымаҕа тутуллубут Покровскай таҥара дьиэтэ.